Zdravo svima, danas vam pričam o brdskom biciklizmu i zašto je to idealna aktivnost, po mom mišljenju idealan sport. Prvo, brdski biciklizam vam omogućava da budete dobar dio dana, ako ne cijeli dan u prirodi, i ne samo u prirodi, jer priroda je relativan pojam. Naš čovjek sjedne u auto, probija se kroz gužve, pri tome najčešće dok ide na tu destinaciju, ko da je na trkama, ko da je neki reli, ko da se neki reli vozi, znači i onda kad dođe na destinaciju, najčešće utvrdi da je prepuno ljudi, ali bez obzira on će tu parkirati i onda će otići u prirodu, pod navodnicima prirodu, među milion ljudi, isto kao da se nalazi u nekoj najprometnijoj ulici grada u kojem je. Eventualno će tu popiti kafu, možda neki sok ili što god, nebitno, i onda će izaći malo da prošeta iz tog nekog hotela ili već gdje je došao, malo će prošetati. Taj put kojim će šetati je najčešće neka ravnica, duga par kilometara, vratit će se nazad, sjesti u auto i ponovo kroz gužvu i stres se vratiti nazad u grad. Za masu ljudi to je kod nas, nažalost, odlazak u prirodu i tipičan primjer za to vam je Trebević. Vi kad dođete na Trebević, kad dođete na lokaciju koja zove Prvi šumar, stariji od vas će znati koja je to lokacija, mlađi od vas to zovu Pino, međutim to je Prvi šumar, ko god ima dovoljno godina zna da je tu bio plinarski dom koji se tako zvao. I kad dođete tu, to je milion auta, to je milion ljudi. I onda kaže, bio sam na planiru, gdje si bio? Na Trebeviću, kao. Pa malo cijelu Pinu kad popili kafu, kao zapalili, kaže onda prošetali do bob staze, kao super nam je bilo. Teoretski to je planina, praktično to nije vidjelo planine. Praktično znači planina bi bila da odete mimo tih ljudi, negdje gdje imate netaknutu prirodu ili prirodu gdje nemate gužu, gdje nemate buku, razumijete? A to možete i uraditi na Trebeviću, samo nemojte da se tu krećete, nego ostavite auto recimo na tom mjestu ili na nekom drugom prikladnom mjestu i onda krenite cestom na vrh Trebevića. I kad dođete na vrh Trebevića, onda možete reći da ste bili u prirodi, jer taj put od mjesta gdje ste parkirali do vrha Trebevića najčešće srećete možda 2-3 ljudi koji su također vjerojatno planinari ili su neki šetači koji su zaista otišli da odu u prirodu, a ne da sjede sa milion drugih ljudi u nekoj otvorenoj bašti, puše cigare, piju kafu i onda odu malo šetati po ravnom. To je upravo i svrha brdskog biciklizma. Znači, brdski biciklizam cilj je odlazak u prirodu. Cilj je opuštanje, cilj je da se odmaknemo od gužve, od buke, od ljudi, od auta. Nažalost, samim tim što je to brdski biciklizam, vi morate nekom cestom doći na to brdo. Ta cesta je kod nas, nažalost, prepuna auta, posebno ako odaberete destinacije poput Trebevića. Tamo danas kad krenete na Trebević, to je enormna količina auta. Možda će vam biti čudno ako vam kažem da recimo prije 10 godina, dok se nije izgradio Sunderland, dok se nije izgradio Pino, dok se nije izgradio Brus, dok se nisu izgradile zgrade na Brusu, vi ste mogli doći na Trebević biciklom da ne sretnete možda 3-4 auta. I znači to je zaista bilo pustinja u smislu da nigdje nije bilo čovjeka, mogli ste otići kod Prvog šumara ili na Brus i uživati u prirodi da nema nikoga. Danas to više nije tako. Trebević je, po mom mišljenju, za nas bicikliste i za prave ljubitelje prirode u velikoj mjeri, mogu reći, možda izgubljena planina. Tamo više ne možete to doživjeti možda na način na koji ste mogli prije. Međutim, imamo zato druge planine i druge destinacije gdje još uvijek možemo da idemo biciklom i da se krećete kroz prirodu, a da nemate takvu navalu auta. Jedna od tih destinacija je planina Crepoljsko, pa onda recimo imate s druge strane Igman i Bjelašnicu, s tim da nećemo ići asfaltiranim cestama, jer te asfaltirane ceste su kao da se reli vozi tuda, znači jako se brzo vozi, imaju i tu bolje i lošije opcije, objasnit ću u sljedećem videu, ali ima jedan put koji se zove Igmanski ratni put, to mu ime, još uvijek je makadam, mada su ga krenuli asfaltirati na moju veliku žalost. Ako ga asfaltiraju, gotovo je s prirodom.
ali dok god ga ne asfaltiraju, trenutno je samo manji dio puta srećom asfaltiran, pravi je raj za planinare i bicikliste, jer se možete kretati tuda, a znači da ste i dalje u prirodi. Malo ću kasnije pričati o Igmanu i Bjelašnici, znači sad se više fokusiram generalno na brdski biciklizam. I znači, ako idete biciklom na planinu, znači ja sam u prošlom videu spomenuo da, pazite, obično postoje grupe ljudi koji idu zajedno, znači ako ste sad vi bicikliste i želili da idete u planinu, ne znate s kim biste išli u planinu, pogledajte malo, znači, Facebook grupe, potražite malo Facebook grupe koji se bave brdskim biciklizmom, pogotovo lokalne Facebook grupe. Potražite malo grupe na internet forumima, gdje imate često grupe o brdskom biciklizmu. Na taj način, recimo, smo moji prijatelji ja oformili, možda ste čuli, ako ste ovdje locirani u Sarajevu, za Giro di Sarajevo. Giro di Sarajevo je nastao tako što smo nas, mislim, 3-4 da nas je bilo, se našli na jednom od internet foruma i onda je, svako od nas je rekao, ja bi, volim biciklizam, volio bi ići u planinu, i drugi je rekao, ja bi volio, i onda smo otišli na zajedničku vožnju, pa na drugu, pa na treću zajedničku vožnju, da smo skontali da je to pravo super. I tada u tom momentu Sarajevo nije imalo nikakve biciklističke staze i moj dobar prijatelj koji je osnivač Giro di Sarajevo, neću ga imenovati, je jednostavno odlučio, bio je aktivan i proaktivan, želio da promijeni te stvari i onda je rekao nama, hajde da osnujemo udruženje građana Giro di Sarajevo i da se borimo za biciklističke staze. I taj Giro di Sarajevo je organizator onih godišnjih biciklijada koje ste viđali po gradu. Ja mislim da ih je bilo jedno 15 do sada, nisam tačno sad siguran, moram reći, jer dugo već nisam aktivan član. I evo, na kraju ova staza kojom se vozim je rezultat tih godina borbe za biciklističke staze. Znači, mi smo se našli na internet forumu i proveli smo brojne godine zajedno vozeći bajk. Na kraju je ta neka naša, uslovno rečeno, grupica, nas trojica, je izrasla u grupu od 10-15 ljudi, mi smo često znali voziti tako u većoj grupi na planinu, izrasla je udruženje građana koje se bavi biciklizmom, bavi se borbom za bicikliste i nekako da se uvaži naše postojanje i zahtjevi. Evo, staze su napravljene, kako su već napravljene, pričao sam o tome u jednom od prošlih videa i znači to je krenulo odatle. Tako i vi možete krenuti. Znači, potražiti ljude koji slično vama misle, sigurno, ako ste možda mlađa osoba, pa imate u nekom vašem društvu, imate nekoga koji je u školi ili na fakultetu, ko bi isto tako volio da ode biciklom u planinu, kao i vi, i krenite zajedno. Kako sam dugo brdski biciklista, stvarno sam jako smiješne situacije viđao, a to je recimo jednom sam se vraćao sa Igmana i išao sam Igman Hadžić, to je moj omiljeni put ako ću ići asfaltom, i sretnem negdje u donjem dijelu te ceste, znači bliže Hadžićima nego polovici puta, momak i djevojka, ma isto kao da su krenuli na vrelo Bosne. Oprema, vidim ja nemaju oni nikakvu opremu. Prvo vidim u čemu voze. Farmerke neke, tene, oko zagrada. Pogledam u ruksak, vidim, nemaju oni baš ni neki ruksak. Tu je oko neki mali ruksačić. Mislim, ne možeš krenuti na Igman sa malim ruksačićem. Pogledam da li mi izgledaju kod biciklisti. Ovo vidi, to je ono što sam govorio. Nemojte računati da će vas ovaj čovjek pustiti. Znači, jednostavno, pustite vi njega da ne bi se desio sudar. Neki ruksači, ne vidim ja da oni malo su tu zalutali. Sad ja stanem, jer ja sam spuštao, rekao zdravo, rekao, kud ste krenuli, izvinite, rekao, kaže na Igman. Rekao, jeste vi ikad bili na Igmanu prije? Pa kaže, nismo nikad bili, kao idemo danas. Dobro, rekao, jeste ponijeli vode? Pa kaže, ponijeli smo i sad pokazuju mene male flašice, znate, i sam posluge, one, pa rekao, ili imate još vode? Pa kaže, nemamo, evo i ovo smo kao skoro potrošili. Hajde, prespijem ja vode jer ja se vraćam, meni više voda faktički ne treba, ja sam za 10 minuta sam već u Hadžićima, a oni imaju penjece još sat i po uzbrdo, pogotovo ako nemaju kondicije, onda je više. Vidite, ovdje sad malo ja usporim, da vidim da me ko ne udari iz leđa i dam njima, prespijem vode
Rekao, jeste ponijeli kakvu hranu? Pa kaže, nismo, kao doćemo mi kao gore pa ćemo jesti. Dijete drago, znači ti dok dođeš gore, to je pitanje kad ćeš ti doći gore, i kad dođeš gore, prvi planinarski dom, pitanje da li je otvoren ili zatvoren. Prvi koji je stalno, vjerovatno otvoren, je dom koji zove Prijatelji prirode, to je od BH Telekoma dom, i on sigurno radi, tamo ima sigurno hrane. Međutim, nemojte naslijepo računati da je neki dom otvoren, jer se može vrlo često dešava da su domovi zatvoreni ako je van sezone, ako je možda radni dan. Nemojte računati 100% da je dom otvoren, da ima hrana. Znači, hranu nosite sa sobom. Uvijek je nosite sa sobom, čak i ako idete u siguran dom koji postoji. Zašto? Zato što idete u planinu, ne idete u šetnju po plaži. Uvijek nosite hranu, uvijek nosite vodu. Uvijek nosite i malo više hrane nego što vam treba. Uvijek nosite i malo više vode nego što vam treba. Uvijek nosite, ovo je također jako opasno mjesto, jer ovdje vam auto dolaze s leđa, ovdje uvijek dobro stati i pogledati, okrenuti se lijevo, vidio sam da nema niko pa onda prelazim. Ovdje je malo bolje jer vas vide odozgo. Aha, čovjek me je pustio, to je kombi bio. Znači, planina nije za igranje. Morate biti spremni za planinu, morate ponijeti hranu, vodu, odjeću, pribor, govorio sam koji je pribor prije par videa, vratite se, pogledajte ako vas zanima, kako biste bili sigurni. Jer ako se desi problem u planini, morate biti u mogućnosti da ga prevaziđete i da eventualno, ako se ne možete vratiti, onda da sačekate da neko dođe po vas ili na neki način da se taj problem riješi, da vam neko pomogne. Znači, budite spremni za planinu. Sada, opet da se vratim. Mi idemo, znači, biciklom najčešće u grupama, zato što je uvijek ljepše druženje, pričamo, zezamo se, razumijete, jer biciklizam može biti malo dosadan. Vi kad se krenete penjati, na primjer u Zigman, pa vama treba 2 sata, recimo iz Hadžića, da se popnete gore, naravno sve zavisi od kondicije, zavisi od bajka, zavisi od 100 stvari, ali evo, ako ste u dobroj kondiciji, ako nećete praviti pauze, možda vam treba, ja mislim, ako se dobro sjećam, 1,5 sat do 2, da dođete gore do prvih planinarskih domova. Za to vrijeme ljepše ako imate društvo. I onda ako imate društvo, malo se zezate, jer vi vozite 4-5 na sat, idete sporo uzbrdo, pričate, družite se, malo se zezate. Ako ima neki tehnički problem, tu je neko da vam pomogne i za promijeniti gumu i za ne znam što god da se desi, što kažu uvijek je više glava je pametnije od jedne. Tako da to je to. I uvijek ima taj isto moment sigurnosti. Jer, pazite, može se desiti da, ne daj Bože, padnete na planini, razumijete, da se povrijedite, može se desiti da ostanete bez svijesti. Ja sam imao jedan pad u kome mislim da sam ostao bez svijesti, međutim, iako sam u tom momentu bio sam, sa mnom je bila i druga grupa ljudi koja je otišla malo ispred mene, pa sam onda kad sam došao sebi ja izvao da mi dođu pomoć. Znači, uvijek gledajte da bar ide 2 ljudi, razumijete, da niste sami. Jer nije zgodno ako ste sami. Međutim, nekad iskreno je veliki problem da se dogovori termin kada će se voziti. Neko može prije podne, neko može poslije podne, neko radi u smjenama pa je slobodan prije podne, a drugi prije podne su na poslu, ako je radni dan. Ili vikendom neko ima obaveze, razumijete, porodice ili bilo šta drugo, nebitno. Tako da nekad, htjeli ne htjeli, ovdje moram biti oprezan, ipak je odlučio da me pusti. Htjeli ne htjeli, znači, nekad morate voziti sami. Kad vozite sami, obratite pažnju na ovo sve što sam rekao, znači logistika, razumijete šta sve nosite i obratite pažnju gdje idete. Kad idete sami, ja bih radije preporučio da idete tamo gdje je više ljudi. Recimo, ako idete sami, onda bi prije preporučio Trebević nego Crepojskog, koje je dosta pusto. Prije preporučio Trebević nego Igman, razumijete. Jer možete vi otići na Igman, ja sam išao na Igman dosta puta sam, išao sam na Crepojsko dosta puta sam, ali uvijek postoji određena doza rizika da će se desiti neki problem. Recimo, moj jako dobar prijatelj je, pošto je takav moj posao bio, on radio u smjenama i vrlo često je bio slobodan ujutro, radi, 3. smjenu i onda završi s poslom u 7-8 ujutro i on ide kuću, uzma bicikl, ili ode s biciklom na posao i onda odmah s posla, čim mu završi smjena, on recimo ide sam na Crepojsku ili na te udaljenije planine. Njemu je to zaista jako pomagalo da se opusti
i da se malo sabere jer imao jako naporan i stresan posao. Ta samoća mu je pomagala i ta jednostavno fokusiranje, jer vi kad vozite bajk okrećete pedale, onda mozak može da se odmori, razumijete, potpuno. Ok, ovo vidite. Ovo je uvijek problem, trotineti su uvijek rizik, obratite pažnju na njih. I znači, on je imao situaciju da je išao na Crepovsko, išao je na Bukovik. Znači, kad krenete od Bukovika prema Draganu, prema ovom, da kažem, domu kod Dragana, ima jedan vrlo nezgodan dio gdje je zaista veliko kamenje. To je, kako bi rekli, vododerina, to je ono kad se put kojim voda, kad se snjegovi otapaju, ide niz planinu. I to je zaista katastrofa, to su vam jako veliki, ne mogu reći rupe, nego je cesta je uništena praktično, razumijete, od te vode, napravljeni su kanali na cesti, ogromno je kamenje, velika je nizbrdica, kliže vam se to kamenje, razumijete, kad idete biciklom, on je tu pao. I kad je pao, polomio je, ne znam da li je više bilo rebro ili rebra, ali bio u velikoj mjeri onesposobljen. Zvao je, pokušao je da dobije svoju suprugu, ona ne znam sad više davno je to bilo, ja mislim da ima i 15 godina, nije se mogla javiti, pokušao je dobije mene, ne znam šta je bilo sa mnom, i ja se nisam mogao javiti, nisam uopšte skontao da me zove i onda je nekako u takvoj situaciji u bolovima se spustio do grada. Upravo radi takvih situacija, kažem, vi možete ići sami, ali ako ste sami, procijenite rizik. Ako vidite da je opasno, da je kamenito, da je strmo jako, da bi kamen mogao da isklizne ispod točka, da možete pasti, radije siđite iz bicikla i gurajte bicikl, bilo da je uzbrdo ili nizbrdo, nego da rizikujete povredu u planini gdje vam faktički nema ko pomoći. Znači, biciklizam je, što kažu, it's all fun and games, sve dok se ne desi problem. Ali kad se desi problem može biti zaista veliki, u smislu ozbiljnih povreda, u smislu zaista situacije da vam se pokvari bicikl negdje, razumijete, gdje ste daleko od grada i vodite računa o takvim stvarima. Znači morate zrelo razmišljati o tome šta može biti, šta ne može biti, procijeniti rizik, ako je nešto rizično, ne radite to što ste krenuli da uradite. Razmislite šta uraditi, jer odgovorni ste za sebe. Također je jako dobro da ne odete tek tako da se ne javite nikome. Znači, uvijek se javite, recite ko vam je blizak, idem tu i tu, krenut ću tada i tada, očekujem da se vratim tada i tada, razumijete. Zašto? Zato što ako vas nema, da ljudi znaju na koju ste stranu otišli. Ako je došlo do promjene plana, javite se na koju ste stranu otišli da se zna gdje ste otišli. Eto. To bi bili za sad neki savjeti, imam ih još. Ako vam se sviđa, lajkajte i subscribeujte se.